खुलुमखा जतनो और 31 तारिख थानाय हरनि 31 तारिखनि हराव kaisa gotona koto rongkha kaisa hamya gotona angkha abonti nornang kisa saikhana roano baksa borok sinamu jungoi tongkha ano kwbangma call phaika naro amon bagai ang Facebook ni through tui norokno okokno share khaisina abongkha chin tipra saro tipra hasteo kun jaga phan save kore na nok bisingo na lamao na je kuno jagao kon jaga save kore chong mia haino hai obose sekangba mo hai gotona angkha ni nukhungni borokni upore hamla angkha attack angkha kai same mia probo omo haino ani nukhungni borok ani dara ani manai khorok noi ani cousin brother khoroksa gani manai ni dol chala khoroksa ete khoroksa daran dol botongo kai borok kaisa nogo daran dol no abobo borok no sarik ni dinner invite khaiga maisana bagai kai aro andara simia ani manai songjo tono no invite khaiga ani manai ani cousin brother songno jo tono invite khaiga tamningke kisa sal sakang rakhi khalaimani kaisa festival thangmani ajorao boro oro tripurao belake flat okni bagai obono borok palai mali ahni nai ani dara songna ani manai songno dara haike nogoi manai nogoi nei rakhi khana bagai rakhini tui kaisa invitation khlaiga aro daran dol song ni dar songno manai songno je invitation donai borok aro kuno borok sikla sikli saichung tongo ama haibuya do borok family tongo bihi besai tai besajo besabo tongo bongni okay besai bono dara songno invite khaiga bihi borok dara tai manai songno rakhi khana hini tamni ke borok bai chung kutungma salisimingo kaisa friendship chini kaham tongo sarik ni mane hor din dinner invite ba dinner khaina ni thangka okay ani manai khoroksa tongo boni bomongkha jeki murasingh bongkha khoroksa advocate okay boni chamber ni samung rok pai bai si bo ma thangsiu abon bagai letang thangka borok aro horo thangke jaga jen ni nogo invitation no thangka o borok ni nijini nok abo kono bara tongmani nok ya nijini nok aro nok bongkha kumari tilao je jaga ogotonangkha jeni nogo ogotonangkha boni nokongkha kumari tilao ingke kumari tila nogo thangoi borok mairok chalaikha maichapai nei ani manai chongke maichapai ya borok chawi nei tongkhung ke ani darakhe maichapai yaksuna hanai nei phatar thangka ঠিক আজরাওনো পুলিশ খরং ni phaine gate phiokna bagai saka borokno te borok gate phiogi rokha abasi loge loge no kono question kore kono mungsa kore borok dol dol habuine borona atomsa attack khaika bukha tai ani manai ni bokrok phateri rokha daran bokrok phateri rokha ani te khorsa manai songno bukha borok sabi simalia mane sakno protect khaina bane ekta obo tongna nangnai bile prepare tongna nangnai je suno buna phaika ama hai kono borok sab simalia asomsa huru huru phaine bukha 1 minute ni bisingo phai bukha nokri thaka borok tei loge police bo tongo o police rok ni saijo baisi borok aro hamnani borok ni saosongo a je nogo borok thangai invitation no thangmani anong ni borok no bukha anong ni borok family borok buma besajo besai tongo engkai borok no bukha engkai bui nei nok ni borok ni property sabai ka bong ni tv rok akorok sabai kalangkha doga rok sabai kalangkha engkai aboni log loge bui bo kalangkha engkai police tongoi se police ke kas hoya engkai bumti police chung police no engkai chung borok no nukhe chung khatori jono save khainai tongo jono protect khainai tongo ni mancho kintu miani gotonao omhai kono nukjagya police ulta borok ni loge tongo borok no namana khayo na borok no kaso bunai rongno ingke omo buti police amti hai police rok borok da ain ti tong
borok resign dina nango borok kono ain tuisi tongmai angke borok resign dina nango ani mote ke tai obo tabuk saljani gotnaya Chini prasa je kuno jaga thangdi kahampan khaidi nung lama kahama himi thangman pano rifri bujangnai kuno khaya lama mane chin bagai lama chung sarinya chung jefra pan himya horobo himya sa horko kisa thugui thanga ke china ain bungoi thango je chung lama himsimeya sa hor thugui thanga ke chung kaisa private nijini nok hai nijini jaiti gosti nijini sinjang nok pana asoi koksi saimeya tam mane abun mane tamo mane chung khajak chung takono sadingya khu amte hanno bole sanan thanga angkai chung jodi obno tui kokti sayangke chung thui thamaso chung emni bu thui nai boro bai buja goi doctor jagoi thui nai emni bu thui nai ha amte bole kok thaisa boti sai kok saimya bong bagai na lama bu kahamke himya nijini chamote lama sire himalaya nijini chamote nijini private property nijini nogo asogoi jaiti gustebe kok samalia sini jak friends sogoi kok samalia tongmalia maisale malia tong thui malia ke te kaisa an shop che kaisa bokro ko ang takon chame o police tlangai si borok bunani khomota tongo hungkai bujaga sogoi tongka mansung nai de police tlangai bunani khomota tongo mane bujaga sogoi ka obviously borong thane politician rogni power tongnai bong klo politician rogni obo tongnai than tongnai obong bagite asuk sahos kaisa borong ni private property ha boinai boni nok ni borong no bui nai nok sabai kalangai nai abon pore bi nok nawrai ka sajak borong no bui kalang manu tar mani boni power busung tong khana mansuk nai tini an nukung ni nogong kha khanani nukung nogo ongya abo ongisimai ang guarantee tinin simi jodi obono kaso yang ka omo salsa te khorsa nogo ongnai hangkai tam sanai tabo ani nong ni borok police case nam thangka saimia abo busu rate tamong no but legally jo action nanai no but police bong loge ke tam sajene police bong ni je bong ke tam sajene abo ang asai bu mai ang oi jong khan je police kuno action nanai hini nai norok jodi ang joto lokurok no koina mu chungu jodi sago kalaijang na mu jingeng ke obnoti kokti salai di joto no palkhe omo baira sai saljani nogo polobinai obo baira sai thanayo khoroksa riang takhuk batharjakha bui kono karon sara khoroksa bukung kolok na ban siranan thangai batharjakha haina bole bui batharjakha obo kaise ya kabangma agotola to kabangma case tongo jeta case register song jage na buri rok harassment khaijakmani buri rok rape khaijakmani buri simia chalabu sep kri chalarok bujakmani rifri bujakmani hain kuno kok kri kuno reason sara omo baira sai borong ni mane wan suma tori thangka bo hiriang thanga borok jungno jespan khaimano sar prosan kantini boni basajala bai busajok bujakmani kuno reason kri haino mane borok sujok sinai tongo bujaga sujok manno bunani asake criminal bangi thangka mane police si logeri tongo criminal rongno police si logeri tongo kai borok saus ma ka sab saus ma nai ke amte he police rongno so resign khai donan bagai kokti sanan de nang nai nga sadi norok no sadi lukurok je police boro rongno protect khaina bagai borok no beton no jago o police rok se boro rongno protect khayawoi criminal rongno si protect khai tongo ke wan sui nai de bus kang ta mo nung nam tong kho saimia but okok la thik jung jodi tabu kokti sei ba sayang ka tini ani nogo khana nong ni nogo ong ta kaisa
tabung ni sini tibrasa minister rok borok nang koi jau norok no chung koi to sawi chini tibrasa no naikol di hini nai chin tripura no naikol di hini nai chung norok no chong kha nke norok busu jara tui chuno protect khaimano obon tui norok sai to khangke belai chanai situation onek khamiangoi phaika kintu omo nongno ang request khayo chin tibrasa no banchai di tabuk police station no thangjak an dara song manai song case number bai ge tamong saimia yang police ni phasing te kono kaham manani asha kom an dara kono era borogya bokhorosa social worker tini khorsa borok thui nangoi tongkha ke sabono sakang moi tokho darano phone khayo thui nangu omo haike borok no subai tongnai borok obo kaisa si sai tongko tebu kabangma tongo sini dofani bagai samung khai tongo en ani munai jeki botam khai abo ang sai khanarwano bongkha khorsa advocate tai khorsa munai tongo bo job khai tongo koshik murasingh ga ani cousin brother tongo bo college student tai khorsa tongo ani munai haino an munai ni dol Abhijit Deborma ngai omo belaki kirma singsa jora phai tongo ang tam kokno norongno sanai ang nijin palman se angoi tongo ang mia horne simi kamke thujake ang ekdom tension no tamong ma kalai kha mane chung police ni thane kono kisong kha police no se asao kintu police no phana asai lab kori ka tang dino omo hai obostha wan sui nai bedi